Tameṭṭut-agi i d-tettwalim, neɣ ssid-agi i d-tettwalim, qqaren-as Buman Ǧilali, yettidir di yiwen lkarti umi qqaren Cité Million di temdint n Tizi Wezzu. Akka tettwalim, ḥemmlen-t yitbiren, iḥemmel itbiren, yettawi-yasen-id mkul ass lmakla ad ččen deg ufus-is. Nemlal-it-id deg umkan, nesteqsa-t-id, ad s-id-nsel amek i ixeddem, acuɣer i ixeddem akkagi. A xuya, ḥemmlen-k yetbiren akini, acuɣef? Xẓer tura. Ad rewlen, ugaden-iyi nekkini. Oui. Kečč tettruḥun-d akka setten deg ufus-ik, ah? Tesnumeḍ-asen? Amek tettawiḍ-asen-id rrasyun mkul ass, neɣ amek? Tous les jours, attends, tous les jours. Ad sen-id-tawiḍ akkenni annect-in? 3 kilos, 4 kilos. Ah oui, ah? Ah, tous les jours. La, xuya, ayen tḥemmleḍ itbiren, neɣ amek? Bien sûr. Wagi d ṣṣeḥ, wagi. Lɛali. D lɛali, d ayen, wagi, ta? Wala lɛebd, wagi. Ah, fih ttwab wala, yella ttwab deg-s, neɣ xaṭi? Ah, wissen. Yella, yella, ncallah. Eh, bien sûr, tṛebbaḍ ifrax, tettuqameḍ-asen. Tefkiḍ-asen ad ččen, xẓer tura. Ula d nekk ur yi-ugaden ara. Awi-d ṭrank, ad sen-fkeɣ ciṭuḥ, ma ad iyi-d-ruḥen ɣur-i. Hay. Ma ad ɣelṭen deg ufus. Aha, ṭra. Teẓra, twalaḍ amek i yi-zzin tiwina? Iruḥ-d ad d-ires kullec. Iruḥ-d ad ires, yugi. Axẓer keččini, twalaḍ? Twalaḍ, nekki ulac. Ayya, ah. Ilaq ad sbeɛdeɣ. Ha. Aha, ṭra. Wallah, yugad. Yugi. Amek i k-qqaren i leɛnaya? Amek i k-qqaren, isem-ik? Kini Ǧilali. Ǧilali, daki tzedɣeḍ, la cité-agi. Cité Million i s-qqaren. Bâtiment A, case B, numéro 2. Ah, bah, très bien. Ah, bah, d lɛali, akka, ɛin Rebbi, Allah, d ayen yettefraḥen. La, xuya, win ad d-rsen ɣur-i, ha? Aya, ah. Aya, ad xedmeɣ am kečč akka. Voilà, tura. Oui. Tura. Mi ruḥen-d ar iqejjiren-iw. Ah, bien sûr, dinna iruḥ, truḥ, hna, tebɛen lakna. Voilà. La retraite waqila, yak? Oui, oui. Ah, bah, xuya, ad k-iɛin Rebbi. Voilà. Ancien soldat. D acu i txedmeḍ? L'ANP. L'ANP? Aɛsekri nekkini d aqdim. D aɛsekri, wa. D Bumedyen. Ah oui, lɛahd n Bumedyen. Ah, bien sûr. A xuya, ad k-iɛin Rebbi, a Si Ǧilali. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, merci. Ṣaḥa, bqa ɛla xir. Nekkini, la cité.